gula daging. Berasta Gikel nina ku Bandar Baru, Sarinem bas Sinuan Bulu. Berasta Gikel nina ku Bandar Baru, Sarinem bas Sinuan Bulu. Ersentabi anak beru man kalimbubu, rikut nembah jari kami si 10. Ersentabi anak beru man kalimbubu, rikut nembah jari kami si 10. Ya, suku Tambar Malem mergana maju, manjar-anjar ya, pelan ya. Ayo dihur ke kita dua langkah pengurus. Kalimbubu enda reh kami baba kampil, ate kami ngelegi dirindu. Kalimbubu enda reh kami baba kampil, ate kami ngelegi beru si nupayung. Sendah ula mama rimbun la tampil, adi la tampil keriken suina. Adi la tampil keriken suina. Beru payung pun melias metami, sendah ula keter sia. Enda tudung iarahken bulang-bulang, setunggungna adi kena makesa. Setunggungna adi kena makesa. Nande biringku, bere Tigan bere Karo, aloken kena mama nangine, erpengarapen kal nge bere biringndu, alokenndu kekelengenku beru payung. Adi enggo seh kita jabu kalimbubunta, sehken kena me dage kampil kena ena. Ilegi kena beru payung e ku jabu kalimbubunta. Ia, sehken kampilndu. Legi beru si nupayung, teguh. Tama i bas kawes Singarimbun mergana. Ya. Monggo mantap. Iya, e man banta sukut Sembiring mergana, i ja kari begindu soraku, keka maju kam taruhken anak kekelengen ku tengah jabu anak berunta sukut Tambar Malem mergana. Yo, sukut Sembiring mergana, adina ue nina enggo padanta, si persada arita duana. Adina ue nina enggo padanta, ota berkat dage kita gundari. Ikelengindu dage beru payungna, ula kal pagi isiak-siakenndu. Ikelengindu dage bere Tigana, ula kal pagi idua-duakenndu. Mama rimbunku melias metami, sendah ula keter sia, si keleng-kelengen mama nangin kita duana, ula mergana ku tengah jabuna. Maju kami sukut Tambar Malem mergana, teruhken dage kalimbubunta, Sembiring mergana ku tengah jabuna. Ia bage-bage kalimbubu kami, Sembiring mergana, Sinumpain mergana. I ja bas wari si sendah bas permen kami tengah jabu kami. Em anak kekelengen tengah jabundu. Maka i ja bas pemegi kami kerna permen kami dirindu. Beru Sinumpain e. Ntah i ja kam kurang payono kalimbubu kami, tapi si enda labo harusken kami. Tapi bage denga kebeluh pengasupen kami. Maka jenda nari i ja bas kurangna, sangaplah pagi permen kami beberendu. I ja man dengki, jabu si mbaru ersada arihta, siajar-ajaren kita kerina. Ia kerna pemenda sukut Sembiring mergana tengah jabuna, ia maka man bandu kami serjabaten, enggo banci. Kesangapen i ja bas permenndu. E maka i jabu si mbaru. E ras impalna anak kekelengen tengah jabundu. Luar biasa. Mama Rimbun dalam hati megogo, ya. Mantap kal Mama Rimbun. Yuk, siap, Tambar Malem mergana. Masuk. Nande Biring, benai. Sukut Tambar Malem mergana, si arih-arih ku tengah senina sebuyak, sepemeren, separibanen, sepengalo. Rikut-rikut nande Kembrana. Jangan ada yang tinggal. Ia kenca guru sukut Tambar Malem, siap-siap man bandu kami selalu lumas. Terus dage kam kari singalo perminen ciken. Rikut-rikut kalimbubu pedemui si empat merga kerna persanak Tambar Malem mergana. Iya. Ulung mas perminen. Terus. Ciken-ciken, pedemui. malem si kalimbung pertigotenna, kalimbung puang anak beru teman medahan kuta. I ja bas panggung kerna kata megi buena. Sibar-sibar bage. Tapi bas si ras tadi kata-kata para pengadi kami. Kam labo kami lebo pang, dage tertinggal-tinggal kam sakari buku benang. E serjabaten ngaturkenca, e maka man bandu serjabaten adat. Atur kerna gendang. Ngalo ulu emas, perningkiken la ketadingen kam si ngalo perkempun. I bas ende, bas kerehenndu e, kami ngatakenca bujur nge. Sebab bas kerehenndu e kam kerina tah labo pagi kami ngasup balasta, e da kam Dibatalah pagi ersemulih ku kam kerina sekalak-sekalak. Bage pe kam kerina anak beru kami, anak beru menteri, anak beru si ngerana, ras pe anak beru ras teman meriah anak kuta. Jadi kami terjeng bage ngenca kuakap kerna kata pengataken bujur, bage kuakap bas kami nari, sukut tambar malem mergana. Bujur. Ingan engkap kalimbubu kami perninin, engkap Surbakti. La ketadingen engkap kalimbubu kami si ngalo bere-bere, Sitepu ras Tarigan. Maka kalimbubu kepuang kami, ntah i ja gia pernahken si nasibuyak kami enda, ntah la bagi ukurndu. Labo karus-karusken si nasibuyak kami enda. Kerna bage denga kegeluhen kami, kami anak berundu kalimbubu kami. Maka i bas panggungndu kari belas e, ajar-ajarindu kami. Gelah ergeluhna kami ngepetken kam kerina kalimbubu kami. Jadi, bujur kataken kami, kerna enggo sempatkenndu ka reh ku tengah kuta Pondok Oloh enda, guna petunggungken ras pejabuken engkap anak kekelengen kami. Melala bujur man kam kalimbubu puang kami. Jadi, man banta pe kita terang sukut. E pe melala bujur. Beak kita sepangalon, pemeren ras peribanen. E pe kam enggo bagindu waktundu kerna reh ndahi lakon kerja anak enda. Bage ning kami bas sepiakndu nari. Bage pe man kam anak beru kami, anak beru si kelengi kami. Anak beru kami, enggo latih-latih kam ndahiken dahin kami. Ludan la tampil ludan, las la tampil las. Enggo kepkepndu kami kalimbubundu. Kami pagi labo ngasup balas man bandu sekalak, toto pagi sisahken kami man bandu. Gelah Dibata pagi si masu-masu, Ia mereken rejeki si simpar man bandu. Ia, man anak kuta pe kerina teman meriah. Bujur kataken kami kerina, kerna enggo kerehenndu ku kulka enda. Ya, jadi erban kata pengalo-ngalo enda pe, wakap sibar bagen, ntah lit nge enda si biak si nambahisa. Bujur ras Ya, man bandu kam kalimbubu kami, kam sukut Sinipayung mergana. Enda enggo rende kerna anakndu impal kami. Kena turang ateku ngena, menangi. Kerina kam sukut, ya, senina si pemeren, si peribanen, si pengalo. Dawari timbang setahun, adi sira taduana, gula tuala pagi nanamna, adi kin sirang oh mama nuriku. Kire, kire. Ciken-ciken. La ketadingen kerna kalimbubu pedua si empat merga, kerna empat sanak si bere mergana. Ribu-ribu dage kam kerina. Siapa si la payona, adina kam keleng-keleng ateku. Ajari aku. Ia terus pagi pun sudah kepun. Ateku jadi ula kam sangsi, aku labo pengobrol janji. Sada kam ngenca si kusayangi, kuja-kuje kal kam kutemani. Mama nangin pagi si mencari. Turiken bangku kau kundul, ular buah i bas pusuh. Sada kam ngenca menangin. Nindu kinaloi. Ola kesempat, ila samken ateku jadi. Kam metua, ukurku bandu lanai berdua. Susah senang nyampe pagi. Ras kita dalam susah. Ubur-ubur ikan lele anak beru Sembiring Pasale. Sawit kita mati. pagi ula kam sangsi, nde biring bapa mau dadangi. Sada marindun si kusayangi, bujang bujekan kutemani. Mama rindun pagi si encari, nande payung tinami-nami. Sungguh berikan anak beru Sembiring masuk le. Jangan ada yang tinggal. Turiken bangku kau ukurndu, ukurku bandu lanai bo dua, sada kam ngenca marindu, kena ngenca i bas pusuhku. Ula kin sempat la sampen dua ateku jadi. Yo, pada bro. Sada kam ngenca jantung hatiku, bage me ningku suari berngi, adi la kena labo kuakap malemna. Mama rindu jantung hati nande diri. Terus, anak beru. Mama rindu, mama rindu hatiku jadi. Bere-biri, bere-biri, sayang nande payungna. Terus, anak beru, anak beru mantri. Teman meriah dan budak sek. Yo, jangan ada yang tinggal. Luar biasa. Ubur-ubur ikan lele, teman meriah, masuk lele. Asik. Terus anak beru, anak beru mantri, teman meriah anak kuda undangan. Asik terus, luar biasa. Iya, selamat datang anak beru, anak beru Sembiring. Jauh nih, lo nanti. Terus anak beru. Musik aja dulu. Tampung lagi di depan. Uga kan anak beru ndak imbau? Imbau. Iya, man bantu kami sengaja kami nak kam. Kerina dari ujung kaki sampai ujung rambut. Ola lepas dari pandangenndu, leng kam jatuh keri jantung ni adi lepas dari pandangenndu. Tabi-tabi nanti nak kami. Adi mama rimbun ne la lepas pandangenna man bandu. Adi kam kiri kanan, kiri kanan. Pe kari dah kam lang. Tang-tangi enggo. Tang-tangi. Pulang-pulang kue tena kari, dah kam kari berat kita. Jangan serius kali memandang ini. Tengok impalndu ya, tami-tami ya, nyanyi kami ya. Biring. Ya, man banta kita sukut. Bagi sura-sura. Kita biasa, kita sukut, beren seperibanan kita ola kita tadi. Enda kerna anakta tapi kempundu enda. Ersada kita. Enggo rende. Daban ate ngena. Iya, luar biasa, Mama Rimbun. Turang. Kai Mama nangin ni kena debiren. Janji-janjinta. Weh. Meteguh siniket gelar akuna. Oh, pasti. Senang mesera pe pagi, bunga-bunga geluhta, rasa lalap pagi ari ta ersada. Amin. La tinggal pe pagi, mulih ku encari. Senyumi aku biring gelah nantang singalahku. Siap, Mama Rimbun. sayangi. Iya. Aloken aku uga lit. Enggo pasti seminggu pe kam la ridi aloken beru Biring e. Gia litna kelengku bandu sekel belinna. Iya, kajar kedua kam sukut terus kam singalo ulu emas. Temani aku asa bernini ciken. Rikut-ikut dage teman sada layandu, la ketadingen kerna kalimbubu pedeme sipat merga kerna parsana. Kabar pada mergana. Aku sayang Debbie. Oke. Kam jantung hati mama rimbun. Luar biasa. Angkel ngenca ku sayangi si mada bas pusuhku. Harus. Aku sayang Debbie. Oke. Kam jantung hati mama rimbundu. Iya, mantap. Kangkel ngenca ku sayangi si mada bas pusuhku. Oke, musik. Mantap kal mama rimbun e dai. Tengok ipangku Nande Biring biar semangat dia. Iya. Senyum Nande Biring. Penyemangat mama rimbun. Masuk mama rimbun. Bagi sura-suranta. Oke. Terus kempong nipong selebek kempong. Ersada kita bana ngena. Iya, enggo pasti. Senang mesera pe pagi. Bunga-bunga keluhta, rasa lalap pagi ari ta ersada. Amin. Topan badai pun dihadapi, harus setia sampai akhir. Lalap pe pagi, liku encari. Senyumi aku Biring gelah nantang Singalange. Siap, Mama Rimbun. Senyum beru Biring e 24 jam. Asal cair bandu tiap wari. Aloken aku uga litna. Oke, pasti. Bage gia litna, kelengku bandu sekel belinna. Bere Karo, temani aku asa metua. Enggo pasti, Mama Rimbun. Enggo pe pagi metua, si kelengen kita duana. Iya, terus ku anak beru. Aku sayang e Biring. Iya. Anak beru. Mama. Oh, buru-buru ikan lele. Anak beru gambar malam masa. Si mada bas pusuhku. Aku sayang e Biring, kam jantung hati mama rimbundu, tangkel ngenca kusayangi, si mada bas pusuhku. Iya, i ja kerna panggung anak beru, ya kan? Lagu cepat bandu nomor sadana. Yo, ubur-ubur ikan lele, anak beru Tambar Malam masuk le. Riku-riku anak beru menteri, anak kuta teman meriah. Yo, asik. Luar biasa anak beru Tambar Malam. Sukses kam. Yo! Orang dapur! Biar laris, tambah rezeki, cepat dapat jodoh. Waduh. Uga man bandu kam kerina, enggo, anak beru kamar malam, enggo. Orang dapur, enggo, nanti aja ya. Di tempat dulu ya. Iya, putar kanan kam dulu. Kanan, Mama Rimbun. Kanan, ya. Ikut kena tuh dalam beru Biring ya. Sekali lagi, beru Biring, Bapak Impang Beng, kiri. Kiri sini, ya. Iya. Mama Rimbun, aku luar biasa, mantap. Asik. Maju Mama Rimbun. Maju jongkok. Iya. Hati-hati Mama Rimbun. Labo kam tadi terus nyumpang-nyumpang. Nengket kena labo. Nande Biring, maju. Ajak jongkok lagi, Bang, sekali lagi. Jongkok lagi. Ai, jangan rapat kali. Nanti malam aja. Sekarang panas. Iya, dah. Asik. Mama Rimbun. Maju putar posisi. Sik. Hup. Wah. Ye. Asik, asik, Mama Rimbun. Ya, asik, luar biasa. Jangan rapat kali, panas sekali ini. Ye, Nande Biring, jangan mau kalah sama Ipang, maju lagi. Ye, asik. Ya, luar biasa. Wah, Mama Rimbun. Iya. Agak jalan sikit ya, ajak jongkok sekali lagi. Iya, iya, biar nampak tukang foto. Iya, agak tahan sikit ya, Nande Biring. Wow. Adi bage lampas melihe Mama Rimbun penuh nari. Iya, mantap keluarga. Maju Mama Rimbun. Ye, asik. Wah, weh, luar biasa. Jangan mau kalah, berupaya. Ini lo tanggung Mama Rimbun. Ini lo putus kena Mama Rimbun. Asik. Luar biasa, terus. Mantap, girl. Nande Biring belum capek? Mama Rimbun belum capek, terus. Ya, asik sekali lagi Nande Biring. Yeay. Asik. Jongkok lagi. Boleh. Iya. Udah puas rasandu kan? Udah sanggup kam kami beru Biring e 24 jam? Udah. Iya. 24 jam cari makan, siap? Siap. Ya. Mengko Nande Biring. Udah? Iya, bage-bage beru Sembiring, Singarimbun mergana. I ja panggung gendang enda payo panggung gendang, rumah kai basi. Tertinggal-tinggal kam cakap ibu panggung gendang, serjabaten ngatur kerja. Iya, dah, atur kata gendang. Capek? Capek. Besok kalau capek rasa impalndu, terus salami dia, cium tangannya, "Sayang aku, Mama Rimbun," nindu. Tunggu, belum pun itu tukang foto itu. "Sayang aku, Mama Rimbun," nindu. Sekali lagi ya, tengok kemari ya. Sayang aku, Mama Rimbun. Tengok kemari ya, tengok kemari ya. Iya, tukang foto. Satu, dua. Oke. Aloken aku Peri lari diri-diri. Salami, cium tangan impalndu. Cium tangan, gantian. Iya. Alokenndu la pe pagi ridi Singarimbun mergana seminggu alokenndu? Lang. Maka ridi kam ya. Ridi kam 24 jam cari kam kelengi beru Sembiring e. Mengko siap. Siap. Adi ridi ndai ngasup kam. Ngasup. Seminggu la ridi pe aku ngasup ina. Labo ya. Mengko mana matendu? Pegang impalndu bawa ke pelaminan. Kalau berdingin ciken. Karena kalimbubu kami si ngalo berkebun, ya, enggo erpengue kata kami. Gua apa nindu? Iya, bage saja lah kam. Di sini saya tidak berpanjang lebar. Untuk kedua mempelai, ya, selamat berbahagia. Semoga langgeng sampai anak cucunya, dimurahkan rezekinya, dan bahagia selalu. Buat abangku, ya, sehat-sehatlah selalu. Mungkin itu ajalah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pengantin pe Singarimbun. Nah, Singarimbun ini kam kalimbubu. Sebetulnya kalimbubu sebetulnya Perangin-angin. Nah, jadi karena inilah adat orang Karo. Adat ini nggak bisa putus. Nah, jadi tandaindu kami enda. Kam bahasa apa? Bahasa, tahu bahasa Karo? Nah, kenali kami. Ini di Gresik. Ya. Ini kakak kami tadi. Nah. Ini kakak kami tadi. Sebetulnya Marwah ini abangnya ini, abangnya sebetulnya. Jadi bagi ame pe, kam enggo ndabuken bana. Nah, kam enggo nikataken dewasa. Jadi, bagi kalak erjabu ningen enda kam mesti seia sekata. Adi rubat soal biasa. Jadi, tapi untuk si mehuli. Nah, untuk si mehuli lah kari rubat-rubat ningen, nah, untuk si mehuli. Jadi macam kita kalau berumah tangga itu tetap berjuang. Bagaimana supaya baik keluarga kita, itulah yang kita usahakan. Jadi aku pe labo beluh gedang ngerana, enda aku ngataken bujur nge man bandu kerina. Bujur. Ndi, tambahindu. Ai. Selamat mami ucapkan man kam kerina duana ras turangku telah memperjabuken anakndu. Sehat-sehat kena kerina, murah rezeki kena, selalu bahagia. Ngenca mami kataken man kena kerina, bujur. Bujur ninta man Dibata, bas nangkin-nangkin matawari enda banci denga kita pulung bas ancap tenda guna ngeresmiken pernikahan ntah pe peradaten kerna bere-bere kami. I jenda ngerana kami sitik man silih kami ras turang kami. Selamat nina kami silih turang. Enggo kam pejabuken bere-bere kami, enggo aloken kami ndai kerna tukur bere-bere kami, kam meriah ukur kami. Toto kami si mehuli man bandu, kesehatenndu, kam mindo kami man Dibata, tambah-tambahlah kesehatenndu. Bage pe man turang kami, tah kami lekam, silih kami, lekam sekalak narinca, bagi kam turang kami, sampat-sampatindu kerna guna petunggungken kerna perjabun bere-bere kami. Man bandu bere-bere kami, tandai-tandaindu kami mamandu, la kami si tepu jaman tandandu. Si arah Tarigan e pe la kap kami rebendo bahan. Babaindu kerna bere-bere kami ni. Ajai nanti dia. Ngenali kami mama-mamandu ini. Cuman nggak sampai di sini nanti kam perlu sama mama-mamandu ini. Nanti kalau kam pun nanti nggak berapa open sama mamandu ini, ada perlundu nanti nggak datang, dia sakit hati kam. Ya, bawai dia karena dia kurang paham adat istiadat kita. Ya, selamat mama ucapkan. Jadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Macam mana umumnya orang berumah tangga belajar. Ya, belajar kalian saling bermusyawarah. Ya, nah, itu aja omongan dari mama. Nterem kami jenda si nambahisa, kami si nina sembuyak, kataku enda labo kata penutup. Tambahindu kam sitik senina kami, ntah ucapan selamat gia cakapkenndu man silih kita. Bujur. Bujur kutaken man bandu kerina jenda, ras-ras kerina kita beru, demi peradaten bere-bere kami. Selamat menempuh hidup baru ya, ya kan? Panjang perjabunku. Sehat. Bage ka pe man turangku, selamat. panjang umur, sehat-sehat. Aku pe labo melala ngerana, sebagai ngenca bujur. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bujur syukur kepada Dibata, sebab bas nangkih-nangkih matawari pe banci denga kita pulung bas barung-barung enda, lako tumi peradaten kerna bere-bere kami. Jadi, mungkin lebe man bandu, silih kami ini, jadi selamat kam pejabuken kerna bere-bere kami. Jadi, mungkin man bandu, ya, kam pe harus jaga kesehatanndu. Sabab kam tading sekalak, kam nge jadi bapa, kam nge jadi nande. Jadi man, ya, turang kami pe, si beru Tarigan, man kami, selamat kam pejabuken anak bere-bere kami. Jadi kam pe sehat-sehat, murah rezekindu. Jadi man bere-bere kami, jadi piga-piga wari si lepas kam enggo nikah, jadi bas wari enda kam enggo niadati. Jadi bas kerja adat enda, dah kam rumit. Jadi em harus belajar kam bas rumit e. Ajari kena kami gelah mengerti ia kerna peradaten Karo enda. Jadi, tetap du kami si pulung enda, enda mamandu. Jadi, digan kami ertenah, lampas kam reh. Gelah kam pesikap-sikap kami, kerna kami kalimbubundu. Enda me kami. Maka kami mamandu ertoto, gelah kam pe jumpa bulan ras matawari. Panjang perjabunndu, sehat-sehat kam duana, enda me toto kami, kami mamandu. Ya, kata bueta, kata tambahan, sampai ka kita ngumbaisa. Man silih kami pe, siapa pe lo wahne, dampingi kami. Sebabna, bagi bere kami enda pe, angit kami, enda bere kami. Andai banci pagi man bandu bere kami, reh kam. Korlin. Rumah mama, tah rumah matua. Guna kon dia. Kam bere kami. Waktu kam kami enda tertutus. Karena kami peladu, e maka kami peladu masuk. E maka kami beri warena reh kam. Juga, Elia, reh kena ke mama aman. Kai bagi di rumah? Aku ni, apa kata ibunya? Udah saja. Mau pergi juga ke nari, tapi doang apa? Pagi, reh kena muda, banci bagi-bagi mulih. Kembang kena di sini. Ningku, selamat kena pejabuken bere kami enda. Sehat-sehat kena, panjang umur kena, di rezeki kena. Manggo, aku bisa balik mencapai merana, kamu bangun pas tua. Jadi, doa berikan banta kesehatan hingga kita ngasup guna lako pertemuken kerna perjabun kempu ntah pe beberenta bas paksa wari sendah. Pertama lebe, bandu kam turang kami ras silih kami, duana kam. Jadi, aku seh kenca ndai ku jenda, ku detik-detik buang karitik. Sebabna kai maka bage ningku, berapa tahun kam bebere kami? Berapa tahun? 19 tahun. Enda kam enggo galangna bebere mamana. Enggo piga kali bapak ras mamak ku taneh Batang Serangen, kam la pernah kuidah ikut. Morah saja kenca bage pertendendu bebere mamana. Lau lalih, gelah kam sehat-sehat, panjang pe perjabunndu. turang kami, silih kami. Amin kuturiken pe kadang terjebun. Lakon ari atina pe kubegi. Senes 19 tahun enda labo kisap. Pia kanjak ku gerse, pia karkida, enda dengam kuidah bebere kami enda. Terus terang saja kukataken. Amin kai pe bebere nina bas bukena, enda bujur kami. Saja kita si 19 tahun ini lagi ada sekali. Idah kami berikan bage rusur ate. Tapi lo dalih. I bas perjumpanta bas paksa sendah. Labo lit kepik persirangen antara Sitepu ras Tarigan mergana. Ini kamu udah berumah tangga sama bere kami. Ini atas kesepakatan kalian berdua, ya. Nah, itulah ketika berhargalah kalian bikin rumah tangga kalian ini. Supaya nanti bapak sama mama, kalau nggak ada pertengkaran kalian, insya Allah mudah-mudahan umurnya pun makin panjang. Tapi kalau nanti dalam rumah tangga sering kali mau diceritakan, nah, dia pun nanti sakit-sakitan. Nah, itulah pikirkan. Bage pe man bandu kam bebere kami. Enda pikirken dulu dan nadi enggo jabunya. Ya ola, adi kai pe perbeben bas jabundu pagi, adi banci, sedapat-dapat mungkin, ola teh orang tua. Gelah panjang umur orang tua, ya. Ya, selamat-selamat kam menempuh hidup baru. Semoga sukses kam pai selalu, sampai ka bagi anak dan cucu, cawir ka kam pai tua. Enda me toto kami, mama, mamindu kerina, erbage ondong-ondong kerina. Aku pe si bas bage, kecabak kamu beluh. Nana, bujur. Banci kita pulung bas ingan enda enggo guna ndungi adat pejabun bebere kami duana. Pertama, si nihamati kami, kam kerina kalimbubu kami, puang kalimbubu ras puang ni puang kerina si lit bas ingan enda. Nah, enda, ras aku man kam duana bere kami. Nah, bere kami, di sini kam udah sah suami istri, ya, menurut agama yang anu, begitu juga di pemerintahan. Karena beberapa minggu entah beberapa bulan yang lalu kam udah nikah. Nah, sekarang ini pesta kerja adatnya. Nah, jadi bagi kami pun mamandu sangat meriah ati kami. Nah, karena tadi kami udah menerima si ngalo bere-bere karena kam ndungi anak pejabunndu. Nah, jadi ini semua pilihan kam, ya. Nah, jadi kalau udah kam pilih teman kam hidup, bagaimana nanti semestinya kalau orang udah berumah tangga, begitulah kam nanti jalankan duanya, ya. Nah, jangan gaduh-gaduh, berantem gitu. Jadi, nggak pun bilang mama berantem, gaduh di rumah tangga, pasti ada permasalahan di rumah tangga ini. Nggak mungkin nggak. Nah, jadi kalau udah ada nanti permasalahan kam di rumah tangga ini, cukup aja kam menyelesaikannya duanya, ya. Nah, nggak perlu tahu orang tua kedua belah pihak. Nah, cukup aja kam duanya menyelesaikannya. Begitulah nanti baru bisa dikatakan nanti rumah tangga yang dewasa, ya. Nah, jadi apalagi untuk kampung kela kami udah disahkan tadi merga kam, ya, merga Singarimbun, merga Sinipayung. Nah, jadi kalau tanya orang nanti, "Apa merga kam?" katanya, tanya merga Singarimbun, merga Sinipayung gitu, ya. Nah, gitu dia. Jadi itulah dia Karo ini, ada dia kalimbubu, ada anak beru. Nah, jadi kalau nanti ada nanti orang Karo pesta kam anak beru situ, bantu-bantu apa kerjaan di belakang sana di dapur gitu dia kalau anak beru, ya. Nah, karena kalau orang Karo ini lain dia, kaya pun dia, tinggi pun sekolahnya, kalau dia anak beru, tetap bantu-bantu di belakang gitu dia, ya. Nah, jadi gimana nanti kam belum banyak mengerti tentang adat Karo ini, kami minta ajari nanti sama merga Singarimbun, ya. Nah, jadi jangan kam sia-siakan merga ini, karena merga Singarimbun ini dia capek udah ngumpulkan keluarga ini, ngumpulkan gamet, maka bisa datang kemari, ya. Nah, jangan nanti ketika kamu mau nyebrang, tadi kam potong-potong pokok pisang, kam seberang. Nah, sudah kam nyebrang, nggak lagi kam peduli, kam siapa pokok pisang itu tadi, itu kam gitu, ya. Nah, jadi begitulah, ya. Jadi bage man kam pe bere kami duana, bage kam enggo erjabu, dan lapis kam dat anak laki diberu. Bage penung kami mamandu. Bage pe man kam Ujang ras Silih, selamat min kami Jang, kam pejabuken bebere kami enda. Sesana kam panjang umur, melala rezeki. Jadi aku pe langa ndai erbelas, simbaren bujur dan mejuah kita kerina. Bujur. Ya, kalimbubu kami, bandu cakapndu. Iya, enda guna peluh-peluh kami kena tuah kami kena kami selalu bere. Emka enda lampu enda erti lampu gelah terang pagi kena perjabunndu terus pai ngasa-ngasa kam kayu metua. Begini kami mama malindu. Bere kami pun ras rumah wajahnya. Em gelahna pahna kam perjabunndu, gelahna lampas kam pagi jayo bas perjabunndu e. E bage me kami mama mamindu, seperangkat nunggu persiapken kami kerina. Manuk, asuhindu manuk enda. Toto enda lah merih kam manuk, asuhi manuk e. Reh pe kami mama mamindu, manuk ban mengko kami, ula enda, tualah enda. Bagi penanam talah nina, tabeh dalam nanamna nina. Begelah kena perjabunndu bagi pentatapen kami, kalimbubundu kerina angkat alat dapur. Enda enggo sah kam enggo pagi jayo. Adi enggo ola pe erjabu ningen, iban kata kuat-kuat, enggo pe dere anak lembu e tetap orang tua, mengkemilanken. Bage, enda niang kurang baik tambah hidup. Selanjutnya, nya. Gelah Dibatalah pagi meseh kerina sura-surandu bage pe bereken rejeki si simpar ku tengah-tengah jabundu sekalak bage kuat ning kami i bas kata bujur enda, ngampura nandu enda, bujur. Radu, radu tampak pulung kam karina. Asa kai kam karina kalimbubu puang kami. I bas kata tenang perjabun bebere kempundu. Janah enggo aloken kami kerina cakap kinikelengenndu. I bas ngalai cakap kinikelengenndu karina. Cakap si apai arah lebe, si apai arah pudi, kuturiken maka apai. Man bandu kam kalimbubu puang ni puang ka, kam si ngaloken perkempun. Ginting mergana, Karo mergana. Rikut teman sada dalinendu la erpilik la erdua. Bage pe man bandu kalimbubu kami kam si ngalo kenci-kenciken. Karo mergana, Surbakti mergana, rikut teman sada dalinen. Bage pe man bandu kalimbubu kami kam si ngaloken perninin. Karo mergana, Surbakti mergana. Rikut teman sada dalinenndu la erpilik la erndobah kataku. Bage pe man bandu kalimbubu kami kam si ngaloken bere-bere. Karo mergana, Sitepu mergana, Tarigan mergana. La ketadingen kerna kalimbubu si pedemun si empat merga. Kerna bapa ras anak Sembiring mergana. I ja bas wari si sendah kalimbubu puang kami. I ja bas mesurna kerna matawari. Tampak pulung denga kam karina pehagaken petunggungken perjabuan kerna bebere kempu ndai. I bas si enda, silih Sitepu mergana, Tarigan mergana. Uga nge ningku erbelas kera man bandu bage nina Sembiring mergana. Ntah kurang i ja akapndu. I ja bas perjabun kerna bebere kempu ndai. Mejuah-juah cawir kam kerina metua, maka bage adakku turang bapana teman nandena. Enggo ndai melala cakap kinikelengen kalimbubu puang denakku. Siajar-ajaren turang bapana. Siajar-ajaren kam ras impalndu Singarimbun mergana. Alu bage turang bapana la tersiak kinipulungen wari si sendah. La teridah anakku. La teridah nandendu lampas nadingken kita nakku. Bage turang bapana terbeluh kam nakku terlebih-lebih nakku. Bibindu ras bengkilandu erjumpaken anak si enggo mbelin. Bage me nakku. Kam pagi jadi rudang-rudang si mbelin nakku. Jadi benang penjarumi, benang pengerakut teman bapana. Bage me nakku. Maka bage bapa Sembiring mergana. Nande beru Karo. Suki siapai nande Karo. Suki siapai kam gundari. Tatap-tatap tari taneh Dibata nari nande beru Karo. I ja bas erjabu anak pereng si nguda e. Bapa e pe tambah kesehatenna jenda nari ku perlebe bas pengarap-arap pertendinndu. Ngasup ianggap kami kerina anak-anakndu. Bage bapakku. Gia sekali kami anakndu langa bagi ukurndu. Ula lit menek-menek i bas pusuhndu. Maka sangap kami manteki jabu si mbaru ras kalakndu. Bage bapa Sembiring mergana, si melias ras perkeleng. Maka bage nande beru Tarigan, i ja enggo erjabu anak pereng si nguda e. Kam pe tambah-tambah kesehaten kula dage. Cawir kam metua man pengurun kami, bage ras kalakndu e bage pe kempundu. Maka bage-bage teman senina, kita sada dalina. Senina semuyang, sepemeren separiban, bage pe sepengalon. I ja bas tampak pulung kita wari si sendah. Adi la penungkat-nungkatndu la lit gegehku bage nina Sembiring mergana. Maka si e teman senina, la lit seganjangen selain ngata bujur. Bage nge ngenca kebeluhen kengasupen kami, bage nina Sembiring mergana. Rikut beru Karo beru Tarigan e. Ya.